Salve família, Clesmar Punga MC, Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir atenção no YouTube. Família, antes de tudo, xando um publicidade ali brevemente, família. Bai bu ba assiste Black and White podcast di LP ki ta sta la na Merca, sta ligado, melhor podcast di Merca. Nton, sima bu sabe Black and White Podcast fazi um podcast ku seba kel podcast sa xaguadu família ka bu bai ka bu perde si bu ka odja kel podcast li di black and white podcast LP ki ta sta la na merka bu bai bu ba txeka bu bai bu txeka pamodi kel podcast li sta kenti undi ki seba ta fala tudu asuntu sobri emerson sobri si vida sobri otus artista sobri polémikas i sobri tudu Fika ligadu pamodi kel podcast LP ten txeu kuza pa traze, ten txeu kuza pa agrega. Nton, kada dia ki pasa, gaju sa ta traze un novidadi, un artistas diferenti, uns kontiúdu diferentis i es kaba di bati rekord tanbe di podcast di númeru di vizualizason ao vivu di pesoas ao vivu simultaneamenti ta sisti na Facebook, ok? Fika ligadu, pasa, bai bu odja pa skrebe Black and White Podcast, bai bu ta txeka, subskrebe na ses kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like. Nton, sima bu sabe Pika Luz Pika sa ben traze un vídiu pizaru relasionadu a Tranka Fulha. Família, si nhos un papu li. Realmenti, ta fai vídiu kel ki N kre, ta fai di manera ki N kre. Ken ki kre odja, odja, ken ki ka kre odja, foda. Você entende? Cabo-verdiano ta critica tudo shit mano what toe ami nka sa nka sa give a fuck pa es shit você entende ta faz cena kel ki mi ta atxa kel ki mi ta gosta povo ki sta ku mi li pamodi gosta di mi mi gosta di el gosta di nha conteúdo gosta di nha manera di ser evoluson ta bai ku tempo tempo nu ta traze evoluson constantemente e cenas ta muda manenti Nton, Tranka Fulha kaba di faze un dizabafu rialmenti na redi sosial sobri si vida, sobri si pasadu, sobri si enprezáriu, sobri si sénas, si vida pesoal. Nton, un gaju ben ben traze kel vídiu li ta fala kuzê ki sta pasa rialmenti ku Tranka Fulha. El ki fla ku si bóka ma el sta pensa so negativu, ma el sta pensa so bai di prédiu i ma el sta pensa Fase so xeti. Nton, ma el sa tenta faze sénas pa sénas ka li, ma el ten prubléma ku família, ma el ten prubléma ku kel-li ku kel-li. Ma si enprezáriu sa ta fla-l monti kuza, ma el ki pô-l subi, ma el ki kel-li, ma el ki kel otu. Nton, ok família, nton kuza ki N ta da nha opinion é dizabafu realmenti. Kel-li pode ser un grandi marketing ki Tranka Fulha uza, pode ser. Pode ser tanbe ke sénas verdaderu ki sa ta fala i sénas realmenti ki sa ta kontise ku el. Pamodi na vida é un gaju ki sta na fama, un gaju ki fai susésu, ki tevi un trajetória bunitu i ki gósi li e sta ménus, e sta la inbaxu, e ka tene mutu susésu sima e tinha antis i avês e pode sta pasa pa algun momentus difísil na vida. Sa ta pasa-l un filmi na kabésa, bu sa intende? I bu ka sabe si el ka tene un dipreson ô el sta un krizi di ansiadadi, ku kuzê ki sa ta pasa realmenti ku el, ki sabe ken ki sta di se ladu, ken ki ta konvive ku el i kenha ki ta partisipa na se dia-a-dia. Nton, nos é apénas un youtuber ô influencer ô pesoas ki gosta di se múzika ô pesoas ki ta se fan i pesoas ki ta opina sobri se vida pamodi kuandu bu é un pesoa públiku i bu ta vive di públiku bu ta trabadja ku senas públiku pesoas ten direitu na opina na bu vida ou kre bu ka kre pesoas ten ki opina bu sa intende óbviu bu ta bu ka ta kre pesoas ta opina simé nton el uza un redi ki é públika ta fala di se vida públiku nton algen ten ki fala del. Tranka fulha pode ser ke marketing uza pa mi uza mo marketing si es ta uzaba kela komo marketing e uza mo marketing tanbe nka ta atxa ma tranka fulha ta ben uza un senas ton pesoal ton intimamenti pa uza komo marketing pa e lansa un muzika o pa e tenta parse na redi sosial keli ka ten kabimentu mano ka ten lojika mano ten fla mi se pensa bai di prediu Mi sta frustradu, mi ten prubléma ku família, mi é marketing ma mi ten prubléma ku es enprezáriu ta fla ma el ki djuda-l, kel-li kel otu pa dexa-l en pas ma realidadi nha papu sa ntende? Ma nu pode ser sta pasa pa alguns sénas di difikuldadi mésmu sérius ki nu ka sabe é momentus di ken ki é se fan, ken ki gosta di el realmenti di abrasa-l. Você entende? Quanto nu sta na fama, pessoas sta na fama ou pessoas tene dinheiro, pessoas tene algo, tudo mundo ta abraçal, ta adoral, ta vangloral, ta da, ta pensa ma el é Deus. Você entende? Mas no fundo bo é ka nada disso, ninguém é ka nada disso. Você entende? E nu txiga na pessoas quando necessário, nu valoriza pessoas quando necessário, ka nu kume na prato ki nu kume. Nton, Tranka Fulha é um jovem. Sima tudu joven, pobri fiu kabuverdianu, fudidu da vida, txi konsigi da vira volta, txi konsigi sustenta si kabesa i djuda si mai traves di muzika. Traves di se sonhu undi ki pisoas ta kritikaba el txeu. E subi sai, e konsigi viajas pa muntis paizis, e konsigi leba si muzika pa munti algen, e konsigi djuda algen atraves di si muzika. Gosi é ora tanbe di tudu povu Nu djuda-l, nu labanta-l, nu da-l mô, nu tra-l di fundu posu undi ki el sta inkontra. Ten muntis artistas ki perde vida pamodi dipreson, krizi di ansiadadi i kaba di faze algu ku ses própi vida. Bu sta intende? I pode ser ki é un grandi marketing, pesoas ta fla ma é grandi marketing, pode ser marketing, mas tanbê pode ser sénas real ki sta ta pasa ku el Di verdadi ok familia nton nu apoia manus enkuantu é tempu pa nu ka ben fla ai si nu sabia si nu sabia ka ta volta tras nton nu fazi kuzas kontisi gosi nton tudu algen pa apoia tranka fulha na kel mumentu li gaju ka ta ben fazi un video ta fala di un asuntu ki sabedu ma é un asuntu gravi ta ben poi sis fans preokupadu. Ta ben poi pesoas ki gosta di se múzika preokupadu. Kel nhos manda punga MC pika du spika, nhos sabe kual é. Fui! Nu ta konta ti na prósimu vídiu. Si bu ka kurti, fodas! Nton kel é manda punga MC pika du spika, nu sta li 3F na kaza, N sai ma nhos, nhos sta fitxadu ku mi, N sta fitxadu ku nhos 10 a 10. Pika du spika nunka ka ta disepsiona, sénpri ta traze vídiu kabulozu. Kel é nos própi opinion. Será ki Tranka Fulha faze kel vídiu la pa marketing? Ô será ke sénas ki sta ta kontise ku el realmenti? Pode ser marketing, pode ka ser marketing. Tanbê mi ka ta atxa ma Tranka Fulha ta uza séna la pa marketing. Fui! Skese!